So i-convention yase Clarkbury district yabashumayeli ngolusuku namhlanje kodwa ke nayo newly elect president apha eceleni kwam namhlanje bawam kunjani namhlanje Siphilile tata kodwa uThixo engumncedi usahamba nathi ninjani na Siphile kwasakhona ngicela ithuba tata uzibulisele kumbukeli weCups events izinto bana utata lo sithetha naye ngutata ubani Enkosi kakhulu ngelithuba ndithabathe ithuba ngozibulisela kwiCups event ndingumfundisi uNokhwe bekwe njengo president ozawuthi amiliselwe ngokusesikweni ngomso on the 15th of May sawube sine induction ke esawuyenza siqalisa isithili sethu sitsha si Clarkbury district u1700 yi district le entsha ke kwi connection yethu njengoba besikade sifudula si Clarkbury eyenziwa zi-circuits ezingapha kwamashumi amahlanu anesixhenxe ngoku sithe xa ibandla libona kufanelekile okokuba lidivide esisithili sikhuphe izithili ezibini eliphondo lweNdlovu neClarkbury district sathi ke thina kwelicala siyile Clarkbury district esinenombolo esinikwe yi-office of the presiding bishop i-connection singu-1700 ndilapha ke ngoku ukuqala siqala lo convention yi-convention ke le enembali ngoba i-convention lena yokuqala kwesi sithili sethu esiyibambela kule circuit yaseMthatha u1706 sikwi-society yase Dr. TSN Qubule mhlawumbe the position of being the president wabashumayeli mhlawumbe ithela ukuthini kuwe le position le position yoba unike uxanduva loba kuthiwe unikwe igama elikhulu elaziwa kubantu abakhulu ekuthiwa yi-president luxanduva olu umuntu alunikwayo kokuba ajongane nabashumayeli abashumayeli ke ngokwelibandla lethu ngabantu nabo abasabele ubizo ubushumayeli awusuku uvela ulala uvula ukuphuphe uthi ndijoyina abashumayeli xa ungumshumayeli usabela ubizo uvuthi Uthixo ethetha nawe usondele kumongameli wakho an ordained minister in your circuit ikwazi intoba uyochaza ubizo lwakho uthathwe usiwe konyanga ntathu quarterly meetings uthi undergo umcimbi we-studies kuyafundwa apha kwelibandla singabashumayeli so we're training abashumayeli intoba umshumayeli so that akwazi ukubamba izinto zokushumayela abambe idoctrine yebandla eli lethu so sikwelo sebe ke uniko loxanduva njengopresident ukujongana nabashumayeli ujonge izimilo zabashumayeli discipline yomshumayeli ngoba asirhaleli intoba sibe nabashumayeli abangabashumayeli nje abanga-accounti ndawo yile nto siyikhuthazayo ke sithi abashumayeli bethu mayibe ngabashumayeli abaziwayo emasekethini abaphuma kuwo mayibe ngabashumayeli abakwaziyo nenhlalo yabo yokuziphatha ingapheleli nje ibe inhlalo yokuziphatha abonakale ecaweni kuphela sifuna inhlalo enhle inhlalo ebhedeshekileyo inhlalo elungileyo inhlalo ebungcathu kubashumayeli isuke ekhaya emva kubonakale kwasekhaya apha phuma khona umshumayeli kuphuma umuntu owazanayo noThixo kwikhaya elifudumeleyo Kwasikakhulu siyabulela kakhulu umfundisi wami mhlawumbe impilo ongekhoyo apha mhlawumbe i-convention iyaqala namhlanje into angayilindela kule convention nalonyaka kule convention nalonyaka silindele abantu ingase bangaphuma mbombozone in all directions beze kule convention because i-advantage yale convention esiyibamba apha kwindawo noko e-central okwesibini le convention ifikeleleka nakuye wonke umuntu nogqitha ngendlela because sikwindlela eya eNgcobo so silapha icaleni kwendlela silindele ke abantu bangeza baze nongayazi i-convention eze kwezinye inkonzo ziba open apha kwi program yethu
njengaleya namhlanje, because namhlanje siyiqala ngolusuku lwanamhlanje ilusuku lwe-Ascension Day. So sivulele ke kuyo wonke umKristu okuba ngeza azosijoyina kuloo nkonzo, because we are celebrating ukonyuka kwenkosi yethu Yesu Kristu. Nkosi kakhulu, siyabulela kakhulu mfundisi wami ngexesha lakho. Nkosi kakhulu. Mabazibini nam ndibulela kakhulu. Siyabulela kakhulu. Nkosi kakhulu.